Thusim kipat pat chun gammang a hin nupi khat akimun. Ama chun gammang lah chun ogin thong heng hu khat ajan ahi. Chujou chun city, Taiwan city akimun. Hichea chun nupinu chu amang tai tin poster in akithen in ahi. Hiche poster chu nupi tehse khat maman amun ahile ama chun ahet kha mi ahi jeh chun hung kile loi loi in golnu tin asei in ahi. Chujou chun tehsepinu hin atupa dingin ana hon minpi tan. Atupa chu gathou vin ahile akithou tapoi. Hitichun dalhah peh in ahi. Atupa hung thou thou chun apinu koma chun, "Ibol nin tho lom hepi, office kagei ta him em, nin ma tho le chun phadei a," tin gangchel in akigot toh athon. Office lang chu ajon tai. Tehsepinu suna changam pen hin huipi hung kithon. O hung ging hen hon in. Chuin tehsepinu chu anung langa hin thilha khat in ahin son lhun ahi. Chuin tehsepinu in aga ven ahile lhuh lhuh chun amasanga chun thi dimset ana thang jeng e. Hichun tehsepi chu amit ahung vom hen hon in anung langa thilha khat in ahin man in hitichun thilha ana kilhoh tai. Alangkhat a atupa Wei jong chu office ajot pet in adongmanu Yi Chun toh chun phone a akihouvin ahi. Adongmanu hi nungah mel hoi tah in chule ama hi entrepreneur ahi. Wei jong office alhung tan, office a alhun lhun chun a tiffin suna neh ding an chu akihei pang ahin geldoh tan. Chuphat in ama jong apinu chu phone aga bol in ahile apinun phone ahin pick tapon ahi. Wei chu nungahnu Yi Chun toh chun bazar a hitichun bike a akipu lele lhon in, chujouvin numeinu te in a chun ahung lhon tan ahi. Chuin Wei in Yi Chun chu itile kicheng ding ham tin propose abol tan ahile, nungahnu Yi Chun chu anom tapon ahi. Chuin Wei in iti dan a mo eini kichenna dinga kapinu in jong kijoh a, ima jouse arrange kibol ta tin ahi. Chuin nungahnu in ibol a ta chu nabol ham mo, hitia nabol chu ipinu chun ajah nom ding nam tin asei in ahile, gollhangpa Wei chun, "E, kapinu chun hiche nadinga chu aman eibolsah ahi. Aboi nai saipoi," tin asei tai. Wei in ahung lhun chun apinu ahol in ahile ahol mo tan ahi. Ajing jingkah uvin hiche in a security guard pa chun tehsepinu amasanga kihol mo nu chu ahin mu tan ahile, chupet tah chun Wei jong amang asen alupna a kon ahung thoudoh tai. Wei chu achen hiche tehsepinu koma chun, "Hepi, kapi chu namudoh lou ham?" tin adong tan ahile, chuin tehsepi chun Wei chu ahin ven, ahung kap in, "Nei ngaidam in boi, hinge kamu khai e," tin asei tan ahi. Chuin gollhangpa chu alungdong lheh in ahi. Gollhangpu suna office a tou pet hin gift khat ahung kithot in, chuin amang ahongdoh in aga ven ahile, amasa kihol mo nu tehsepinu a kona chu ahi. Chuin Wei in jong aga hongdoh in aven ahile camera lui dehduh khat aumin. Chuphat chun ama jong ahongin aga ve ngal kit in ahile, hiche tehsepi kihol mo nu le ama pi le aloi ho cheng hiche gammanga chu picnic a chenau lim chu ahitai. Hiche lim lah a chun thil kidang tah khat aumin, gollhangpun azoom a avetna ahile, hiche gamma che lah a chun anung langa chun nungah chapang se dehduh khat, samsau dehduh khat, hiche che dinga kilom lou khat chu amu tan ahi. Chuin gollhangpu chu alungthim in camera chu achoi in, in a security guard pa chu avetsah tan ahile, hiche masa kihol mo nu tehsepinu a chu hilom tin asei tan ahi. Chuphat chun gollhangpu le hiche security guard pa chu jan noiya chun tehsepinu te in langa chun ache lhon tai. Insung chu khon athim chet in, chuin aman torch light kidetna alut lhon a le, oging lenglung aja lhon in, hilai chun thilha tobang khat alang dehduh tan ahi. Chuin amani jong kicha tah in ahung jam lhon in, ave lhon in ahile koimacha amu deh lhon poi. Hitichun amani jong kichat lhon val phat chun polanga ahung jamdoh lhon tan ahile, pasalpa chu polang lhun lhun chun lo tan alo hin ahi. Hiche in a chu hiche thilha chapang chu lang ahitai. Ajing in CCTV a ave lhon in ahile, anung langa chun thilha chapang khat atoi chu amu lhon tan ahi. Hiche thilha chapang chu security guard pan aseina amin Moziam akitin ahi, hiche chu eiho pao a Chomnu tin ahi. Jingkah khat hi gollhangpa chu apinun ahung tho dan in ahin, chuin ama ahung kithou in aven ahile koima amu kit pon ahi. Chuin ama jong thase tah in ane dingin ahung in ahile, alungmitna chun apinu toh masa umchan lhon chu amun ama jong alunghel lheh tan ahi. Chujou chun insunga hin sound ging lenglung khat ahung ging kit in, chua chun thilha chapangnu Moziam kitinu chu hung ahitai. Chuin hiche thilhanu chun pasalpa chu anung langa pat in ahin attack in, chuin asunga alut tan ahi. Chujou chun pasalpa jong ahung thoudoh in, thase tah a ahung potdoh a le, apinu chu amu kit tan, chuin ama alunghel behseh in akap in akoi tai. Hinlah pasalpa chu hiche thilha akimupi a pat chun alunggel aumchan akikhel tan ahi. Numeinu koma achen hile numeinun aumchan chu adih poi ti ahet phat in hospital a apui tai. Hospital a chun pasalpa chu thipchan in chapang ho umna lang chu aven, numeinu koma iba nakichenpi nom ham tin asei in ahile, numeinu in, chuchu tua sei phat ahipoi tin asei in ahile, pasalpa chu alunghang in, kapinun in lang ngai ngai e tin, thipchan in in lang ajon tai. Aumchan chu numeinun aven ahile adih thei tapon, chupa hin kitohpi anei bou hinte tin ahin jui phei tan ahi. Hitichun ama pasalpa te in ahung lhun chun ana thim hen hon in, anung langa chun thilha khat amun, agangcha langa aven ahile, a-olmo kit tai. Pasalpa chu dining table a ana touvin an ana nen, numeinun ipi neh ham tin aven ahile, tangtel pou, khaolang ho pou anen chun numeinu chun akidah lheh in ahi. Numeinu chu akichan ahung lhei jel in security guard pa chu ahung kou tan ahi. Hinlah ahung nung lhei lhon a, insung chu ahung vet kit lhon a le, pasalpa chu ana um tapon, aholmo lhon tan ahi. Jingkah khat ni highway a hin, tehsepi nu chu ahung toi phei in, chuin security pa chun ahin mun, hospital a ahin pu phei tan ahi. Tehsepi nu chu ahadam mo lheh in ahi. Chujou chun numeinu hi office a um pet in phone ahin bol uvin security pan, tehsepi nu chu akimu tai, gangchel in hospital ahung loi in atin ahile, numeinu jong hospital lang chu eojel in ahin del tan ahi. Tehsepi nun Yi Chun amu mu chun athilmu ho, gammang a thilto dan ho chu asei in, tichun akaden tan ahi. Chujou chun tehsepi nu chu lo kit in alo in, hitichun doctor hon aboipi tai. Chujou chun security pa in nungah nu koma chun hiche tehsepi nu hung dohna gammang chu kichat um dan, thilha lan dan, agimnei dan chule mithi, thise atam dan ho chu asei tan ahi. Numeinu jong in alhun in net a, hiche gammang gimnei chungchang chule thilha alhang museum chungchang chu net a akhol tan ahile, hiche thilhanu gimnei dan ho chu tamtah akijih tan ahi. Hiche thilhanu museum kiti chomnu chu gammang a hi pansa chule mi lungthim ho hi asuhchat a, mi lungthim a kichem ji dan ho asei tan ahi, ahile net a chun akinelna chungchang ho chu tamtah amun, chuin ama jong chun ahin he tan ahi. Nilhah khat hi security guard pan a duty bolna mun a thil khat chat net un amun, chuin aga kap in ahile, hiche thilha museum kiti nu chu achom lele jing in ahi. Chuin ama jong akicha va behseh in apeng tai. Hichun tehsepu jong kicha jeh chun bomb bla khat ahal in ahile, hiche thilhanu museum chu chomnu chu ajam tan ahi. Ajing in nungah nu chu doctor pan akimupi in aman aseina, tehsepi nu chu ganhing khat in apekha dammo bouve tin asei in ahi. Numeinun jong hiche ganhing chu net a akhol kit tan ahile, aven ahile, hiche ganhing chu zoom a bol a avet na le hiche thilhanu chomnu lim chu hiche ganhing nunga chun aum tan ahi. Chuin aman jong hiche thilhanu chu anop le ganhing jong soh thei ahi ti chun ahe kit tai. Chuin nijan chu nungah nu chun camera ho a-on a, laptop ho a-on a imu ahin, jan a imutna ahin. Ahung kin khan in, chuin ama jong akhut chu aga ven ahile thi dimset amat tan ahi. Chuin ama jong tija val in, tahsa ho chu aga ven ahile, alupna chung chu thisan dimset ana um tan ahi. Chuin ama jong tija val behseh in aga kihei in ahile, chomnu chu akoma ana ding in ahi. Chuin ama jong kicha val behseh in, tichun apeng jeng tan ahile, amang tobang in aum kit in tichun ama hung thoudoh kit tan ahi. Chuin numeinu chu tehsepi nu koma chun aga chen, aga kihoulim in ahile, tehsepi nu chun mol lang hu akoi in, kengkoh khat achoi in, hiche katupa hichu kaga pe nom tave tin asei tan ahi. Chuin numeinu chun security guard pa koma chun, ka upa chu hung kile nailou, namu nailou ham tin adong in ahile, guard pan jong kamu naipoi tin adonbut e. Chujou chun numeinu chu phone ahung kibol in, chuin numeinu jong phone chu aga lan ahile, mi khat hin ahin houlimpi in, hiche pasalpa umna mun chu akihetna ding mun chu asei tan ahile, numeinu jong address chu akinotdoh tan ahi. Chupet a chun phone ahung kibol kit in, tehsepi nu chu aum tapoi, hung loi chel in tin ahung kikol kit tan ahile, ama jong tehsepi te in lang chu ajon tan ahi. Police ho jong chun tehsepi nu chu aholmo phat uvin nungah nun, kin umna ding kahe, aumna mun hiche mol a gammang lah chu um ding ahi, ati tan ahile, amaho jong hilang gammang chu jon dingin akigo tauve. Chuin police ho toh kithoin numeinu chu gammang lang chu ahin jon tauvin ahi. Hitia ajot laitah chun numeinun alunggel a, pasalpan ana hel laiya anop lou ho chu ageldoh in, ibola kana nop lou ham, kinom le tua kicheng ta ding atin akap tan ahi. Hitichun gammang ahin jon tauvin ahile, gammang ahin phachompi ahin phah phah u chun lampi a hin tehsepi nu chu ana tou tan ahi. Chuin amaho jong tehsepi nu chu adel lut loi chalouvin ajan le tauvin ahi. Jana gammang lah a akichol pet uvin, pasal khat pa chun numeinu koma chun, iti lai gammang lah a um din nahet ham, tin asei in ahile, numeinu chun, phone ihung kibol a, ihung kiseipeh e, tin asei tan ahi. Hichun pasal pa chun asei kit in, hiche gammang hin sa jong jat jat in athin, agimnei mong mong e, changa chena ngam ahipoi, tin asei tan ahi. Chuin numeinu jong pasal pa hol din chun jan noiya chu avah kit tan ahile, oging lenglung khat hung ja kit tan chuin, akoma chun chomnu thilhanu chu ana um kit tan ahi. Thilhanu chu ganhing lim a um hin, numeinu mu chun aleng lele in ahile, numeinun mei set deh in ahile, thilhanu chu hitichun gammang lah a ajam kit tai. Chupet tah chun numeinu chu pasal pa chu ahin mun, pasal pa chu thingnang lah chun ana um in ahi. Numeinu chu pasal pa huhdoh dinga ache gon ahile, amasanga chun chapang khat in ahung ding kit in, hiche chapang chu akap in, numeinu koma chun, nei lungset lou ham, ibola gammang lah hitia kachanga nei umsah ham, tin asei tan ahile, numeinu chun lungset akap in akoi kit tan ahi. Hitia chapang khat akoi chu thilhanu chomnu chu ahin, numeinu lungthim chu asuh ngol a, hitia chu akichepna ahitai. Chuin thilhanu chun numeinu chu abol ngol kit in ahi. Numeinu chu jingkah ahung thoudoh in ahile, pasal pa toh chun akicheng tan, pasal pa chun breakfast ding ana sem in ahi. Office ache got pet tah dan in aum in, chuin amani jong aga kihoulim lhon in ahile, athusei dan chu pasal pa toh akilo lou phat chun, numeinu in pasal pa chu khatvei akhen in ahile, thilhanu chu ahung kisuh kit tai. Thilhanu chun attack got phat chun ama jong alight chu aga khoh den in ahile, thilhanu chu akichan ajam tan ahi. Chuphat chun numeinu jong chu aga lhai jel in pasal pa atahtah pa chu aga huhdoh tan ahi. Hitia ahuhdoh pet tah chun thilhanu chu akoma ahung chomlut kit in ahi. Numeinu chu athimil in, hinlah ahung khahdoh chun aven ahile, pasal pa tahsa chunga chun chomnu chu ana tou in ahi. Chuin chomnu chu thilha lentah khat ahung kisuh in, ganhing lentah khat numeinu chu ahin attack got tan ahi. Tichun numeinu chu athat got tan ahile, hitia athah got laitah chun, numeinu hiche thilhanu chu amit chang laitah mei in aga khoh den in ahile, thilhanu chu nasah in aleng lhut tan ahi. Hitichun numeinu that ding ahung pang kit tan ahile, numeinu chu athah ding kon laitah chun, police ho ahung kilhonpi u chu meisi lentah khat in akap uvin ahile, thilha ho chu akicha uvin hitichun aleng mang gam tauve. Chuin gollhang pa le numeinu chu police officer ho chun ahin huhdoh uvin in langa ahin pupei tauve. Phat ahung che che in ahile, hiche insunga chun thilha natoh chu ahung bei tan ahi. Hitichun insung kipah tah in aumkhom tauvin, pasal pa le numeinu jong chu akicheng lhon tan, insung nomtah chu asem tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin numeinu jong nao ahin vop tan, anaosen chu ultrasound a aga ve uvin ahile, amit ahung vom kei kui in, hitichun thusim chu ahung kichai tan ahi. Thank you for watching. Please like and subscribe. See you next video.